Wiyakima mwanchwa omo ligerine chinsainya chia abono omarogo bagosebono gotukoli tukeliga lya chumane tariki 29 omotienyi omotangani bumwaka oyoiga bwechibobere na 25 ase twakwareganiria mange kigima korwa chinsemo ao ime county ya Nyamire county ya Kisii na boyo kuru chinsemo ao ime yense engima ya Kenya ugonyere tu mwanju muligereri na bokubwatia mirobali tionzi awetera somtandao ase ensemelia ya Facebook Getembe FM 102.7 nsemo ya YouTube Getembe TV and FM nsemo ya TikTok Getembe TV X Getembe TV na boyo gosi decoder chance chima Getembe na free to air na otole decoder ya suku ime na isko yansi ya Kenya na boyo go Star Times amo na boyo go TV mwanjwa umu ligereri ege ne kionga chinsa inye jeni gongoro kwa Haruni Ototo Nyangiri na kuronsemo imanyirio nigo akoro kwa Wilson Makoli na boyo kuronsemo ya transmission nigo akoro kwa Abigaili Nyanchama na nigo toguchaka limulio kwa mwanjo muligereri korwa ase ensemo ya Nyamira gose county Nyamira kubo mono county ya Nyamira bunge ya Gitutu Masaba ase omwarko yomo agatebekana gosiria buguma bwa ya sinjira chobo tutukanu ime yeskuru ya secondary yabu chingakiyo mulikito atema koligia oroboti uruo gose okwerana ni gwakorwa ase skuru eyo egunya kabako yararunga nigikenya kaba gekwane kigwa kubwatekana amo nogosira ko muruko uyu kwetanya tukabaga kanyora libaga lyokorerwa yu onsi abono nigo ababuli beskuru yibanya kabako boli obotini beskuru iwe sokia na kwerera brongenga ningikenya kaba gekwirira egetambukiro bunekyo kokorekana kotaya kwa bunekyo korekana ime yeskuru yo roboti uruo ase enchira yowekeranwa no mulikito podcast okara Nime yeskuri yega ye secondary eliyabe eyigo toke me sub county yega ya Masaba North aso mwana serieta ida kerubo onyara koba gagotoka gakwete ase chinyomba cy'uburaro gari ya yeskuri yeje tia bana buya sana ingiye gare gite ko igoru torre kene geito omwana itosirete twakwanire kene ngaki bami tuyigore geita wekirabuna twakwende mbeo mukito bogotema kurigia ogukwana ne skuru yega nigotebora matunda eri komanya ningikirete omwana nyiga gusirobage mabwae asomurikyo yomo bwa mangana maya kurwasorongo rwagusi atagekigwa na inche kurwasegetasini kya Gatembe na nyaro bwo bonene elina nyara kabagi nkomo bwate sago soisi ka saba iboli eri koigwa ebirengereri bya iboli tiga mwachen dotuna nena toko pembeleza yendo analeta shida huyu imekataa tuna polisi wamekataa lakini hiyo bado polisi wamekataa sasa nayo ngwegerera tutapasuana hiyo kamera itapasuliwa tali nje onera hata hii itapasua mondo ngwegerera noli monya utaumia bure Tiga agyo kare binde mo kora tiga aki wata aye no ntoko siketera kini this boy is aye abebuli abo basekererwe zikoje skuru yega nigoboro kyo gotago kigwa kwa baso gutegorera kumanya bene ningikirerete umwana yiga gusirobage mabwaye asibabwa toka ebirengereri byabo buno mwana bwanyandirega bone nkometie abantu ba matali babone nkometie basere kuruma bone osobo bisina bo babisete korua bone timanyeti unancho moibori weskuru yeri yabe abantu be mite basoire ime bamanyenki kegenderete basari gune serikali nekoretaki nirororo igongi kegenderete tutamaiti na baiboli omwana no yoitokwete na kitoko boli abaiboli igotore no gokumia twegure ng'omwana bweitire no mwana oyo bweitire ntoramanyana kiita chise chinga yaba abarai baito barenge bono abatuki bachire bagocha komanyana kijarenge ekene geita no bagisiekire lakini rende twagosaba nga bato igore geita toro mwana kino yongore ana twetire chinga kinyinga tali bono na tali ogochaka bono na kiego nyarekana omwana toiguta ebi ngaki ngengende kai barenge aba bakorenda abana to baete bara bakore ime na dembaro na sakio to bwataga twegenete ngambaro bono na kiego nyarekana omwana kengende atamenye kaini abai bor tuajire to manye umano no yongo ngende to seriwe
toigorere geita abakungo imore na nyina bo nigo twabwati mu birori gwika sobe kwa senkendu ya gucha se omuchokeroka ase omukito bogotema gukwana moni amategeko gotebora matunda asibabwatiramo na maisugu swa manene na baigo gosinyo gukwana amonegeta sene keiga kyagatembe Ndikunyara kabato kujabwatia mangana yiga eliko kwenekeria na gukumanya ekikirete bene kyogosira ku mwana yiga serieta ida kerubo uyo gwikabono ugo kwa gotaramanyakane ekikirete bene asoboteneribwe skuru yiga botarakwana kende gionsi kurwasi amatetu turanyora kende gionsi kurende mubere unyagosira nikogendete gukendera senkendu yiga yo muchokeroka ya gucha eginko reporter igata seneke kya ubwanjete kya gatembe kuriga imeje sub county ya Masaba North imeje county yiga ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Totigarete imeje county ya Nyamira moncho mu ligereri nigo omogoko onyarakaba gokwenikwa ase enka yomugaga sabroni maya county eki magiga iyo mwana oye omumurasiri talame kimayaka oyoraretiwe kobora koruinga kwera na ritukuria lero ase engejo sanyarakaba gakorera ase konyare ase matukayu baire kaba gakorerwa unga nigaborete nani gagwatakana amo negetaseni kegia getembe koraria oko oroboti ruaya buna niganya tukaba gakobora sinjira cyo tutukanu naboigo nigo kubwatakana amo no gotuka kwae no gosokwera na kwae nigo igatia basae bari bakwamererwa muno burari gwe serikali ya county ya Nyamira banyagaba kwa nikimuna nigo barachikogendera gosegeta obora buya ime county ya Nyamira mulikito fatiga digesemba nigatolera ni robot yoruo asenjere wekeranu kuna rokobwatia nase enga yomugaka Zabron Ondieki ase kenyero kya mangongo bomanyanya ewadi ya Nyamaya ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira ase tukumirana amo nabarabwo kubare no mochengo omonene maiga y'omwana obo ase rieta lamekimayaka oyokonya batamanyidi asare kuirana senga eyo karebuya yayiranire nibo yayubu yayiranire yayiranire korengana na lamekinigo akwerera umugano moke buna yanyarekanite wika ere kubwatwa n'abasacha bane ekero konyora bakorire egeikaro yokoroberia okorobekana kubwatikana n'uburayi bwa Nyamira ukwo wakageirwe koenekiwa aboigoro samalitangoro kulamek mayaka ochengo erinde boichal nche ne secretary general yekiumbe kyokorwanero gosubura se county ya Nyamira yekoro kwa agenda 27 na bere ginko ba missing esa matuka tatobono ekiagera yarengo on Saturday na renge go travel ko Nairobi ngacha ngaikanka ngesa 4 mokutano uri twabwate Nyamira ruguru ne viongozi binde orenge ko Nyamira Heights ngachaka no kugoro ngatira before ngikete nterugoro bono abo gategati obu nari gari ya ruete maega chitochie ya muligetera na stukirete gari gotenena une gari ya tenena bantu bakarume barenga abantu bane bakambwate jamba nere na bigete hood bakambwa chinguru kyagere barenge bane nche bikana arenge bakambeke gari akesa barigo bakangira bakambeke room gete ebwate gesunte na are konyara ko identify ase na arenge robotuko obo nkarara na ona arenge nchara kene kyo bangete paka igore mambi na libandeterete cabbage amura amache Lame kiboigo nigo amentire asokwerera buna airetwe weika ensemo ya katito egotoka county ya Omabei abwase maiga yaye abegete oroboti asigitase ni kyabanyanyimbo kubwatikana no kubwatwa ukwo angesa 8:30 igalero bacha bante bieta guchiga na inde bangira gari yu yarenge probox bado bambeka ime aungusi wanatokoro inde byonse ngosi bandu sitira lakini bona asende kero bago drop konya tinda amanyanga ibambekire lakini kero bambe korona kagutara tare kyagere yarenge satisa yabo tuko na boli omonto ndega igangai ontebiga igankatito namo boli ese police station yere ya around ontebia nali ne pikipiki na mwaka na siringi 70 ongira paka ase police station naenda ase police station ya Katito na elezana kina asirite na kiyarenge ko Saturday na ende paka bona ban drop rigari eye nero isababu enene abwatiretwe korengana na lameki
entereba nero yari ukwane Kiswahili lakini ababande kero na ubare ko address neke kusibare ko kwane kero bakomboli naki ningoko ko fund ningoko kwa chibesa nkimogo sumbuerega bana Enzemo yo muibori oye aserieta Zabron Ondieki nigo aorokia omogoko ye asukwirana ku mwana oye na kumugania yatanane na siasa che county ya Nyamira. Njengo ku Zabron mayako Ondieki no mwana one Ramek nero mwana mokokoti ona alikolera ngamoro na maisa ngabono yasira ntamoroji lakini bono lero na mororire kubwali kamechi urya Nyasaye amagana siasa omwana one ngo tebigaga siasa ya Nyamira tikana nero Abanya Kenyoro ba Mangongo na barabo ni go batebire ayaiga Kenyoro kiane Mangongo Tiongo tebanga mbiamono asukwanje kwa Nyasaye amorentire twamarorire na maiso tarasio nyari kurumakura umwana oyo no muswati umuntu gakitwira ni ringambi yamane gikatwa kaigwete nkwane yentwana kurage mwana oyo gakinarorire ngano enibo yayubu yairanire Kurase ensemo yekiombe kia agenda 2027 bakurawa na radio Ombagi nigo bagenderera kugikiria uburai bwo mugabana Nyaribo na goteba tibari gokia koirana maega kurende nigo baragenderere gusukuma wika amagenderero akorekanire Nyamira. We are the people who gave Nyaribo power, and if we have decided to take back our power, we can. We want to ask our supporters to maintain peace. Gavana Nyaribo gakisika basabe wodie ikiagere bintu tugukuburi ne bintu bire konsania basabe banyamaye igondoli jigusuka magega ngango tubwatu twanjire gavana iteti gutumike vijana bobe Ingo reporter ya Getembe kurwase kinseme chiga cha Mangongo yego toka imeye wade ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango inje Fatigade Gisemba Mwanjumo ligerali tokwera nase county ya Kisii kuba mono igoro yokoyananwa weche fomu chechi pasari korwa ase obisyo mugavana litukulia lero nigo chifomu echererwa achiananwa ase chibunge au nakuba mono ase bunge ya kitu chache north nigo omorobuli urawa amo numo MCA bwegwadi ya marani omoske Denson bachi ase chanyara kwa chikoyananwa ase chiwodi au igatia ya munyerero kigogi na boigo egwadi elia sensi na boigo nigo gose nigo omorikito Daniel Ontiri anyara kabaga gutwareganira roboti oruo bunaroko bwatia mapema tichikabira hase cha bisi che ward ya Marani meye bunge ya Kitutu cha North meye county ya Kisii muboro manene wo menyi ni wo sangerekana sensemiga asokuya chifom chechi basari kurwase county inse waraiwae umugavana we county ya Kisii umasikia Paul Simbarati wetera haso mo MCA we ward ya Marani umasikia Dennis Ombachi ubunencheremo yo kugendera gukinde birengo bya masomo asensemeiga ukona negetaseni kya Getembe chingaki cyo kwenana wechifomu chiga chechibasari Moskombachi niko chingaki cyo akwanere goro yumaboro wechifomu chechibasari ekyo kya watukwa kurwase county ya Kisii ukwanero gose melikwa hase bali bonsi barachichure bunamba chikonyora elio kugendereria masomo rero onko irali bageri gotebia omugavana ni timu yaye kurwa education office mbiamono ekia batrendere chi form jeji basari elfayamo ne chimia ibere chi form echi kogenda asabana ba form 2 form 3 na form 4 abana be secondary tebanda becho nande bakorere kene mundu tatema ko lente gento tayo nondo tali wake kura Marani ward tigate mali yali asa agete kura asense mwene nigasingira kubulia aborokigwa gokoromokia hasi chisemi chiabo asikeruna amasomo naro kekebungo na naro akolengani mutaka no munda na masomo naro karagere omorokigwa goikasaraganie asobugima chisemi na chyo obongo boli yani obole mubotali watwa ugwe atera buno tagete igatambokero gyokonyora chibasari hase chingaki mo chandonde bwensi hotaene kirie nigo kiago kia abange awekirana sensemiga ne chingaki cyo bakwanero mogokobo
awereneria obateneri we county ya Kisii ng'ambi ya mono nanyorire basari yangu chigoijori na inche muna abande bagoijori igongora tebyo omugabano ito Simbarati ng'ambu ya mono nande ngoteba mbu ya mono etari nekerengo egasi akorire nengiya nonya ndoche yarenge ng'a konyora yarenge egasi enkong'u lakini egasi ayera okorire nanche bono binafsi ngochikonkonyere omwana tachikoserwa nkumusaba iga egento ekemo ari gwancha tomente gento gechieto ase basari eye gaki toramwakire buya mono gaki ankonyire omwana oria ono gosoma senti gatariniranda makoti one nakire mbuya mono Moroberio honkabuno iga ni kuba igokoreka ase ward ya Sensi oburai wae omosikoncho ng'anyagaka muchandonde wensi utaenekiri oiga ase ward ya Munyero imea kitutu cha North inse yoburai wae omo MCA Pito Tachi na ase ward ya Kigogi inse yoburai wae omosiki Jared Masieka amaisonsi ni gobono aligeretie aboroki wabo bagenderete na masomo okoromokia elio bachakoba kende yonsi kilibaganitia sobogima nkoro bateregeta seni kiagetembe kurega se county ya Kisii letrene ngoroko Daniel Untiri Mwanju muligirili merowelu no yoko yana nachifa mjezi pasari niko boigo yana kiwa asintemo ime ye bunge ya kitutu cha South ase mulikito diponi asanya aikirana na erana kutwaraganilia oroboti roko bwati Chinga kyo murobeli bwoko na jibasari gocha se chiwodi emerongene na isano ime ye county ya Kisii ochakalitukolia lero abamenyi bebunge ya kitutu cha South anene ewodi ya Bogosero ne wodi ya Bogeka nigo baba bawesokia asokwenyorera chifomu icho asobisiana iga enaria raising obotaka bore semeki no bongo muno osi abananchi baija in big numbers. So now what I'm surprised in getting no energy form kiricha icha Bogosero abanta bangeni manyete ngomisore osi phone tokwan na sofa jire 1200. Now feeling it is wise to an energy form 1000 is a secondary, that is form 2, form 3, form 4. Also form 100 and now feeling at an Savana Valvas from vocational training centers chito. Also form 100 integrate support Abana youth veito again the driving school in cooperation na Mugabano ito His Excellency the Governor Mosque Simbarati. Which was also trained industry and marketing skills in county. I wrote another letter while on a page form church passage. See one way school from 2, from 3, and from 4. Love now one wako and PTC, that's professional training centers. Nanyana bo chinga kicha bamenyi benseme yuni go bagokero murobire yonna kubolia serikali kwangoya kubwatoka chibesane no guchase giskuru banje nigo natirega igase ngiye paseri moibolinde nanyolire paseri narode exercise ke gyakori rubiya rende gitoya icho iri gifomu ekiga mora tajibesa sobwango erinde abana baitumba masagoserigwa bagendera na masomo omoroberia orenge buya atori chipasa twagokire na kiro muntu onyorre abana kumwakira mbiya mono sana kurendia omweshimiwa honorable governor Simbarati mbiya mono asegasi okenda gukora watenendre naba abagusi watenendre ne serikali yeito watenendre ntu nabasa chingaki omurobiri yo obagokora wana ba MCA borogongorwe mweshimiwa Vincent Abuga na baigo mweshimiwa Richmond Rayor Manani nigo balia eira yo guchikirania amagenderero ali balireta abana inchi eira chingaki basegeta baiboli koira abana chiskuru eli banyore chisemi ntuwo siriyo kiba usiri abana bako no nechinya so koika abana bagende sukuru togendrete jinse mochinde unabona mangana roads mangana health mangana ya maji tunaendelea igonta itego sawa bantu baito batore mereri parantu armete kuchakira ramisi no mora mobe kere para yarmete amakara batiko be kwa Komentana yue omwe MCA Bogeka Richmond Rayori ningo boigabaga komochi ababunge abo babete bagotyotereria okurusi gwaroro gwechibesa gocha saba gabana moma etaba bunge bato wanye seje enene nga county tabene kwa na basa Kenya ngima lakini abagaba namba isaransa bagatebanga abananchi abo batayiriye basa muro cy'abantu n'abayikirega manyanga kire ward ase ward 45 abantu bayikira abange so abana aba batakonyiri basome muro cy'abagende school
so cheke donare go samanike aba bunge ebe ni senate ile tata etinga banda aba bataka basome ase chinguru chianya sai go soma bali Inko ripoti ya egetaseni kiao kia getembe kuriga sebonge ya kitutu cha sauti literane inkoro kwa dipon asanya Mujumurigiri wikirawe tokenda umutimo kego tokera ntana ko tokogendera amo na mange imeyeke unga chinsainye goto skochare amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asama tuko ali busio ne aye omwibori kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanye nanene wichikosi chemaboko muretekero ka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 Gitumelab ase nsema ya Community and Online Working imiyeskuru yiga ya keti nigotubwate a Modern Library iyubwate bintu byonsi ibiragani bigotumeka ale nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero inkwayeli abale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigoto kwegelia Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera obumanyi wekerero unabono ya dressing pedicure manicure egati bumanyi bonde obonge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirera muretu mwanu anyorere obumanyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Njenkefa nyakinyanya mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate chikosi chia kisasa ichuchiragere umwana anyole gase so bwango usaso kwerikana na segase na atali kwa service ase school fees ndasa gotanga kwansi yere busa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egente ketanga ni mwana wika Keroka tokumo konya oso ase program ya kusibisonye tanya to apply kubatakana no kwandika mwanafunzi osiko mwana ne background yaye igaso ogwanja ko ino abayibuli kumuranje tiganto tiga bana baberenga tigataba to kasi school ete Keroka mureta so bwango ndo batana na accommodation inji bwango so that nyole mabagaya abana bagenda gusoma eli baje utakonya matukane mutu asamange na bogwaka esimgwitrase chinamba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirena kwenyorera obumanye eli webekeri bagali lya asense yiga yokwerwanirira Getembe Television ekeunga kiamamogusi. Manjumo ligereli korengana ne chingumane chingwana huna egati yabarai kurwa gusi na barabase kuboli kerokyo barai bwense goso president omwaka o 2027 omo senator bwe county goso oyo ekoligi kerokyo ba senator bwe county ya Kisii yiboigo kabere omo jumbe bwe bunge ya South Mugirango omotike James Omingo Magara litukuliara raniganya kabaga wesokya na kurwa ibirengerero bya ya igoro yengane yo esanja kabaga kuboli habali bonsi bakagerego chikoligia ekerogo kyoborai bwense gutumeka ebyama bya gusiritanga ni nyuma batararengereria ebyama binde ebingao aniga yakwana kubwatakana amo nechinguma huna niga kiama ya Jubilee kirajikorwa kiame kyogo chiase omo
omo wasiri omokoro musike Fred Okenga Matiang'i ko tumeke kiamekio kubuli kero kyo burai bwense omwaka 2027 boigo musike migo magara niganyara kaba gakubolia amonchirori gokorerwa igoro yekyombekeri sha asogota muna tikerekeranire ba Kenya muna ukogane kwa bakore na igo tikaranyara kaba ke gokonya aba Kenya. Tafadhali wapelekee ujumbe kwamba hii SHA haifanyi kazi. Hii imekuwa SHA haifanyi kazi. And please tell your boss that when things are wrong, he must be told the truth, because it takes courage of a young child to tell the king that you are truly naked. This is an embarrassment. You can't go to review the shisha when people have already died. You should have done that before if you care about the people you lead. Hapa watoto wetu wengi hawana kazi. Walimu wamefuzu hawana kazi. Mabarua ya walimu unayasikia Nyeri, unayasikia Mombasa, yengine napigwa bei mnada. Ni aibu katika Kenya kwamba we can export people like slaves when we can create jobs in our country. Tell the king that it is not right anyway. The only way Gachagua told us ni kwamba lazima uwe na political party. The rest of it ni ujinga. Unaingia watenda na isiko wako sasa bako ragira nyumba. Ayo rikia makiaba sacha bandi. Yonga bro yasoete nyumba. Moseto ngo timuriro. No biara bana mia bako kwa bao. Hallelujah. Wano tuwatebriga. Wazo musikamanzo nabamba iga mangi mono. Maso ni rango nyemwe. Omosike kengere Kenya National Congress nabamba iga. Tuwatebriga with a resolve. Ono koligi presidents from our region. I'm told Matiang'i Dagane Rigosoa, we thank that God that is our son. Maraga, Nguetenkobori Arekerogo, Chief Justice, is our son. Ega Ndoko Masemia. Otaragenda isiko, ila nakaga iga, torose biama tosime, ekiane PDP, neko musikamazo ni mwea, tuasibire amu. Abagora ngari Matiang'i mamo irege chubili, atakere nyumba atomoe kerogo. Maraga, tomo atomo kuno mugusi, abe komo yutachi kutukwane. Moncho morigereri togo tigana nayo nigo amate ya moyo mugakanya gusira Patrick Ragira ere no muchano maga yabantu batamanyiri kotema gotindokura omubere wa bumwancho abo asenga yabo bono nigo banyaka bakubolie serikali kwa bwateze ko bakonya elio tibanyara ko bakurwende miro yabo kolengana kerengera kiabo iyo ere buna abo bare ko imuki getambugere yo tindokura omubere oyo nigo batayete ko baliana nia endemero eyo yabo banyaite ko bagotigerwa amo na tato mwabo robot yoruo nigo rwariganirwa no muri kito Gabriel Nyakundi nigo amate eyemo kurwa sekenyoro kya mubo eyo gotoka asewodi ya Busero ebunge ya kitutu cha sauti ya county ya Kisii nigo ire no mwichano maiga yomubere onyagusira Patrick Ragira kutaka gutundokorwa obutukobo kera rero tanyaboke mukwa ninje mukwa muromo mwako yo mukogoti Notono mwichana mwana senye njo mwako mintagara kwete wantamba oneti buli mwako mita oneti buli mwako ege kira bantu bachire bagotanga buli mwamba agolete nane mbagwati agreement isaini one ntiyo dokumeto cyari twa mwichana nga bachire botuko bachire gotindo koro mubiri mwako mujana John mudari ngoro ngitiwe kenyoreke cyara ngang saa 3 wane kitayuka kali ora bagocha babontura bagonteginga abantu bakira bakuyo bino bumugako bana ko si umugaka nse bana tega eyo tukumitege ntege gakoreke toja kora tukuru abakuru dona kora bikone bitwaro rere arase ke burije tukyamugo kamuranche nenta nakora gusenyi burwa inko ugise kine nabantu kutindo korwa lakini bano gaikire gase ito bugusero ga musocho ende yakoreka ni gato akare na maisabe na ekene yakoreka nigo amate eyo ere no boba ase bagoteba buna eyo ninjira eyemo yogotaka kubonereria enemero yesokoro chingaki basabire konyora obwene bwabo Zakari Machuki yo odena baete omugondo bagoteba amangana anu ari koti akarali tukulia matanga bakarangeri guyo bwate issue no mugondo oyo achiche bakanga gocha muga kotinde kiru bangere goto cyane
tugusaba serikali ene otokonye abantu abangotora baro muonde singenjo umuntu akoseri kurwa somenyete asitaye tuguchikobera. Kingo reporter Getembe kurwa sebunge ya kitutu cha Chesauti County ya Kisii Ninche Nyakonde Gabriela. Na mwanju mulige enderi korwa hase ebunge ya bubasi magiya ya Javeti Obure bosire gosiri ogumabwaye magiya yo kugwerwa no mote uyu bari ko gacha cinzemecho bone amate yaye kurawa na mamu mwabo uyu korwa vadini kwamboka nigo yasokirie na koboli banyaka bagosirwa agekora umwanju yubo Javeti na rolenge esiro yenge yabo nigo baboldi abantu bonsi babwatokanyo kuya kubo mono kurwa sabarai wasokia na kokonya amate yuo oroboti urwo nigo rwariganirwa n'umurikito Brian Nyakonde. Amate yomongina Evelyn Kwamboka amono musacha waye nige bwato mwichano omonene maiga yomwanobo oyolenge korokwa Javeti Obure bosire asireti obugima bwaye maiga yokugwerwa no mote asibalenge kogecha kolengana nangina omwana oyo nigo omwana oyo oye olenge kobakonya mono ekiagera tibali kwenyara nigo moto oyo balenge kogecha omugwerete ase omogongo na kumuita abu asebono babulire omwemsi obo John Sambo amono mugavana obo Paul Simba Arati amono monto ondebwensi obwate enkoro engia kobakonya samulita ngorugwe bali kwambuka busiri ngende mamu mwabo Javeti Obure busiri umwana onene barangire kurwaji kuyo aji gosombe mete moto yuka mugwera kero magwero umwana oyo nene na bwatu muzike nero mumura kyagera kwita magwiri amaruru umwana one kere nari koma nari twari koma koma akia nasali robiri Sambo ara Simba Arati mongonya no mwana narambuka to tari kwenyara wikangende konda manye konyora gumusibere kwerende bambasi namanya konyora tindi kwenyara bona wanje nini kwete bo mabone nigo boigo abarai aho korwa ase kenyero ekyo kiabo igasam bakoraguna Ben Oroko beso kirie na kobolia umujumbe wabo Innocent Obiri kubeka emerobulio yoko bakonya osego konya chiamate buna ichio chitali kwenyara Somalita ngongoro kwa Ben Oroko ward manager ya Bubas Chache aiga turisiko ya office yo MC ya Bubas Chache Moske John Sambo lotwaga niko kwanira amangana abereiga lingana litangani linga a challenge chabere chikabaiga se ward yaito especially jiko ndiboro abana abake mona abana be skuru unabwango ibo mwana narosira aiga Bubas Chache asekenyero kyabo igasa onyora achali asokogwerwa no mote tona rego cha kwenyoria baibuli baito n'abantu bonse bekenyoneke kya Bubas Chache engimanga abana baito ko barisika se chirusa chibe chinke chibe chinta ave koegwa obulendi borubuya no bosemi borubuya eli italiana nchoni mumanyi ubonyo kurwaiga ekenyoro kyabo igasa aso omwana agweretu omote ekero ori kweyeribwa bona engeye nabibwata obokong'we ekero tokorigereria bona bo twari gosaba rende abarai baito bagusia iga omwemusie Sambu omugabano ito Simba Arati omwemupi Obiri mokonye engeye gekora nebwata obokong'we obonge nande bono ntuntu okonyara umusigora no mwana ona nyagusira nero orenge bw'obokonyo obonyene ase engeye mbiyamo yinko ripoteri Getembe korwa ase kenyoro kyabo igasam ekyoke gotoka ime yebunge ya Bubasi ime ye county ya Kisii Eliatariane Brian Biamono kigima ase ogo tobwatu mwanjomo ligerelia ase amangana maya ekeonga chinsa ibiri naboigo ekeonga chinsa inye naboigo emirobelionsi ya Getembe kurwa chinsemo ao ime na isiko ya Gusii naboigo isiko yense ya Kenya gwetera ase omutandao olie gose ase dekoda ya suku wikirabu no tokolera ekeonga chinsa inye omwanjomo ligereli kolende oiga gorukunga
Pastor Vincent Ochako kurwa jinsemo chia Kapsabet gotenga ogokire muno korora gatembe jinsemo ichio na igo bali mwensi mwanya ka mugulika chimessage chino tutanya go chisoma to ngambe mona senge jamo genta kaba abaya nimna akoba amate engiya na babwatania abaya begetaseni kiga giya gatembe na goenda ko bwatia mirobili yonsi ya gatembe TV kiunga kya mamugusi je ni ngongoro ku Haruni Ototo nyangiri na kurunsa memenyererio itwego bwatara na ernga korwa Wilson Makoli na boigo kurwa ensema transmission ga korwa Abigail Nyanchama na boigo asobwamo kurwa ase egetaseni kiga gatembe ni gotokuganiria obotukobya